Mwese ndabaramukije amahoro y'Imana ndabaha ikaze gukurikira kahise ku Burundi ndetse n'aka karere muri kino gihe abantu benshi bavyifuza tushimira kandi abadukurikirana abatwandikira abakora subscribe canke s'abonner mwese turongeye kubashimira tubabwira ko ico ari kimwe mu kudushigikira kugira ngo dushobore kubandanya tubashikiriza ibijanye n'ibitazwi mu mateka bitazwi muri kahise ku Burundi ndetse na kano karere bitavurwa canke usanga bivugwa gutandukanye kandi by'ukuri ari abantu babayeho aho usanga hari abavuga ngo uyu nuriye ntibabayeho ngo nivyo abantu bafatiyeko bakibagize yuko ari abantu bakomokako kandi abo bantu bakomoka kuba bazi byinshi ariho gusa bataba bararonse aho babivugira cyangwa ngo bahabwe umwanya wo kubivuga nkaba rero nongeye kandi kubashimira uyu munsi nagomba kubabwira ibijanye n'inkomoko y'ubwami cyane cyane abami batashoboye kumenyekana bakomokwa ko na Karemera canke Ndarushatsi Cambaranama n'abandi bami bose bakurikiye bo mu Burundi nagira ngo ndababwire ko ubwami bwo Burundi bukomoka kuwitwa Sherezo Nkuba akaba yari umwami wo mu Buganda bw'uno munsi hanyuma uyo Sherezo Nkuba nawe akaba yakomoka mu gice ca Ethiopia aco bita mu muryango wita Abagara ni bamwe mu borozi b'inka n'uyu munsi bariho uravye hakikujwe na kapitali ya Addis Abeba y'uno munsi muri Ethiopia aho umuryango yakomokamwo n'uyu hanyuma rero uyo Sherezo Nkuba i Bugande yarahabaye ariko ico tutazi neza canke kitazwi neza nuko tutazi ko ari Sherezo Nkuba yavuye ahari Ethiopia no munsi canke mu bwami bwa Kushe nkuko bivugwa muri kahise nuko arabo nawe akomokako ariko Sherezo Nkuba yarakomeye muri kiriya gice c'Ubuganda aho yabaye umwami waho nkaba nababwira rero yuko nko mu Banyenkore hatwagwa n'umuhungu we yitwa Kirwa uwo nawe akaba ari yabaye umwami wa Nkore ndetse umwuzukuru wiwe yitwa Muntu akaba nawe yabaye umwami wa Buganda hanyuma abo nabo Sherezo Nkuba umuhungu we Kirwa atwara Abanyenkore Muntu agatwara Buganda ari umwuzukuru wiwe yagiye yaguka ku buryo ubwami bwari bugize Uganda y'uno munsi bwose bwaruhiriye kuja mu maboko y'abakomoka ko n'uwo mwami yitwa Nkuba yatanguje ubwami muri Uganda hanyuma rero Muntu nawe yaravyaye avyara abana benshi abo tutazi hari abo tuzi n'abo tutazi ariko kuba mukomoka ko hariho witwa Sabizeze na Mututsi niwo mu bahungu bamukomoka ko abo bahavuye bava mu gice c'ubwami bwa Nkore n'ubwami bwa Buganda baramanuka baza mu gihugu kibanye cy'u Rwanda c'uno munsi hanyuma rero abo nibo abanyaruguru canke abo bita abanyiginya bakomoka kuri abo bagabo Sabizeze na Mututsi yego Mututsi abamukomoka ko bitwa Bega Abakono n'Abaha ariko ntibivuze ngo sabanyaruguru canke ngo se abanyiginya mu Kinyarwanda kubera ko bose bava kuri Muntu wa Kirwa ca Nkuba nkaba mvuga rero yuko abo akenshi muri kahise ko muri kano karere ntibavugwa ariko nagenda babwire yuko nk'uyu Kirwa kubera ko abavuka kuri Kirwa babaye birangirire canke abantu bahambaye muri kano karere muri bya bihugu by'abucucikirane bwinshi canke ubwami bwinshi bwa kera nibo batwara ahantu hanini muzokumva mu mvyino muri bino bihugu hariho imvyino nyinshi zivuga kuri Kirwa bivuze ko Kirwa batevye bageraho bamugereranya n'ahantu aho kumugereranya aho kuvuga ko ari umuntu ariko nagira mbwira abantu benshi bibesha yuko Kirwa yari umuntu yari umwami kandi abamukomoka ko baragwiriye ni nabo bakomotswe ko cyane cyane ubwami bwatwaye mu Rwanda n'ubwami bw'i Burundi nkaba rero nagomba kubabwira yuko kuri Sabizeze ariwe akomokwa ko na Gihanga Ngomijana
uyo rero Sabizeze nawe abaheza bakamukomoka ko naba bakurikira. Sabizeze yabyawe na muntu, nawe acabyara Kijuru, Kijuru abyara Kobo, Kobo abyara Merano, Merano abyara Randa, Randa nawe abyara Gisa, Gisa abyara Kazira, Kazira abyara Gihanga Ngomijana, Kizira, Kizira abyara Kazi, Kazi abyara Gihanga Ngomijana, ariwe yitirirwa ko yahanze u Rwanda, kuko umugambi wo kugira igihugu kimwe mu gihugu kibanye cy'u Rwanda ari ivyiyumviro vya Gihanga. Uyo rero Gihanga yarahangamye koko nawe aravyara. Gihanga yavyaye Kanyarwanda, Kanyarwanda avyara Musindi. Mvuga bavyawe na Gihanga nibo bakurikiranye kuba bami b'u Rwanda rwa Gasabo. Gihanga rero yavyaye Kanyarwanda, Kanyarwanda avyara Musindi, Musindi avyara Ndahiro, Ndahiro avyara Ndoba, Ndoba akaba ari we Zuba akomoka ko, ndetse na Karemera bahurira ngaha kwa Ndoba. Hanyuma Ndoba rero yavyaye Nyamuhanzi, Nyamuhanzi avyara Sinzi, Sinzi rero niwe yavyaye Karemera. No kuvuga ngo ubwami bw'u Burundi buhera kuri Karemera bwinjiye buvuye mu cyo bita no munsi u Rwanda, aho niho Karemera aca atangura kuba umwami. Ntare Karemera rero nawe avyara Ntwero nk'umwami, Ntwero asubirirwa na Jabwe, Jabwe asubirirwa n'umuhungu wiwe yabyaye ku mugore wa Nsoro ariwe Cambarantama. Hanyuma Cambarantama nawe abamukomotse ko nuwo bita Birindamuka, haba Birindamuka nawe umwami yamukurikiye yitwa Mutabazi, Mutabazi yasukurikiwe na Nkomati, Nkomati asubirirwa na Kibogora, Kibogora asubirirwa na Nyaburunga, Nyaburunga nawe asubirirwa na Mutamo, Mutamo yasubiriwe na Nyarushamba. Hanyuma Nyarushamba nawe yasubiriwe na Kivimira ariwe Semuganza Shamba. Hanyuma Kivimira yasubiriwe na Kavuyimbo ariwe Ndagushimiye. Hanyuma Kavuyimbo akurikirwa na Semutungwa, Semutungwa asubirirwa na Mbonyuburundi, Mbonyuburundi akurikirwa n'umwami yitwa Ntare Rugamba, kuko yagwaniye urugamba, agwana urugamba neza ararutsinda, yagura imbibe z'u Burundi. Uyu munsi amateka tugendera ko mu Burundi by'ukuri uvuye kuri Karemera ukaja kuri Ntarushatsi Cambarantama, umwami tubona yakoze ibidasanzwe ni Ntare Rugamba. Uyo yakoze ibidasanzwe mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Rero abo nabami batwaye uhereye Bugande ukaza mu Rwanda ukaza ukashika mu Burundi. Abifuza kumenya ibyo bintu byose bo kwirukira kubona iki gitabo Kahise ku Burundi kanyegejwe, ndetse bakagura n'igitabo umugera w'ikinyoma wica mu karere k'ibiyaga binini kubera kutamenyana. Iki gitabo rero Kahise ku Burundi kanyegejwe kikaba kiri mu ndimi zitatu: Ikirundi, Igifaransa n'Icongereza. Aho uri hose ku isi ibi bitabo bishobora kugushikira, ntuyigura vunika. Wandika kuri email fasca25@gmail.com. Mwese nkaba nongeye kubashimira, ndabaha ikaze, ndabatumira ngo mubandanye mugira subscribe canke sabone kuri chaîne ya Tujahe TV ya mbere, tubasaba yuko intererano yanyu yo kugira sabone ari ntasubirwamo. Murakoze, ndabashimiye naho utaha mugira ngo mwubahwe na Gahwane.